Radyo DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na agatabi isa sa tuya agabos po na kita tulos loaded ang Lunes tangunyan petsa 9 kan Marso 2026. Tingog kan banuan na tabi naglalaom na sa paghampang niya to kaining kaldaw na sinkan presenteng simana. Mahal na amang Diyos an ipigpaenot niya to permisa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Naglalaom man tabian programa na Tingog kan Banwaan na yaon po kamo dyan dahil nagbutas sa pagdangog so kada kulpong para dangog kasubago. Nagre-react, nagde-text, nag-upload, nagme-mensahe. Kasabay ang bitasyon na mag-iriba-iba man kita sagkod man tabing alas 10:30. Mantang nagprepara na kan pangudtuhan. Una sa trabaho na tabi, mga nasa pribado, yung mga nasa bihikulo man tabi na ka-monitor. Gabos-gabos na tabi, Ligaspi, Sentro, Albay, Daraga. Bilog ng probinsya ng Albay, Asin, Kabikolan, pati naman po sa mga nag-antabay sa samuyang mainstream broadcast sa radyo AM band and sa broadcast mi internet worldwide netwide. Welcome na tabi sa programang Tingog kan Banwaan. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang kambilog na tropa. Poon tulos kita, may report kita diyan sa luwas. Nasa linya si Angel na Mustasa Aramunta. Dakol kitang mga makakahuron nganyan. Hopefully so mga nag-signify na makahuron ta da ibumutas tabi taod-taod sa ere. DZGB On the Spot Report. Engaging. Nasa linya si Angel na Mustasa. Angel, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Di ko aram, Sir Pio, kung good news ini para duman sa mga nagtatrabaho sa gobyerno or mas lalong dinagdagan ang oras nilang pag-stay sa inyong mga opisina dahil na, Sir Pio, sa ipigpalawas na direktiba, manungulidi sa 4-day work week. Tanganing mas masabutan ta sa Pio kung ano ang manungulidi, ano ang mga magiging pasistema asin polisiya. Mga kaibahan ta po unan sa Pio ang Regional Director sa Civil Service Commission Bicol, si RD Attorney Daisy Punsalan Bragais. Good morning po, RD. Nasa ibong na linya po si Sir Pio Fernandez sa DCGB. Good morning. Good morning po, Sir Pio. Yes, good morning Tabi, Attorney Director, Madam Daisy. Thank you so much po sa oras. Primero Tabi, pwede pong maki-informaran kami sa publiko ano ang paano so pag-implementar kaining so direktiba kan Palasyo Malacañang apat na aldaw sana ang trabaho Tabi sa gobyerno. Go ahead Tabi. Maray man po naghapot ka mo kasi kadakol po talaga ang naghaharapot. Nag-issue po baga ang Office of the President kang Memorandum Circular number 114. Ngunyan po ini about sa Energy Conservation Protocol. Actually po haloy na ining mga Energy Conservation Protocol ta. In fact, digdi sa opisina nag-on kami ng aircon before 9 tapos ma-off kami ng 4. Yaon na po iyan in place. And nakaset din po sa 24 degrees ang samuyang mga air conditioning unit. Pero dahil po, igwa po bagangon niya ning gera sa Middle East, igwa po digding nakapalaag itong adoption kang 4-day work week para po lalong makatipid sa gasolina asin sa energy. Pero ang coverage po kaming circular, national government, kabali po ang mga government-owned and controlled corporations. So, dinidirektahan sinda na mag-adapt ka ini. Ang mga local government units po, ang constitutional bodies, state universities and colleges, and other government instrumentalities, ini-encourage man po na mag-adapt. So, kung may encourage man po itong mga constitutional bodies, SUCs, as in iba pang instrumentalities kang gobyerno, then i-adapt man po ninda ini.
madungod po duman sa adoption ng flexible work arrangement, ini po baga naka-in place naman ini dahil duman sa COVID-19. Igwa na po kitang mga memorandum circulars na pinaluwas ang CSC. At yan nga ni po, flexible work arrangement na ang apod kaini. Bako lang work from home, pero igwa pang ibang pwedeng flexible work arrangement. So ang mga nasa national government agencies po, as in GOCCs, mandated sindang mag-adapt ng 4-day on-site work arrangement. Starting ngunyan, March 9 po. And kung ililift po ini, saka man lang mapondo kung naarin. Pero ini po, it doesn't mean Sige, Angel, naputol yung transmission ta dyan, bata nasa pagdangog kita intently kay Madam Director Attorney Daisy na Punsalan Bragais. Yan, tabi ito po ha. Attorney Daisy, Director, madali lang ta nagre-reconnect tabi kami dyan sa linya. Okay na, pakitaon na lang tabi Angel ki Director Attorney Daisy. Attorney Daisy, Director. Opo, naputol tabi. Go ahead duman sa portion na naputol and please continue. We will listen intently. Yes. Duman po kita sa 4-day work week. Di man po kayo ibig sabihin na hanggang alas 7, alas 8 ning banggi. Kasi pwedeng, ining 4 days na i-adapt, pwedeng 8 to 5 man po giraray, tapos ang Friday will be work from home or work on another fixed place. Flexi place, igwa po kayang arog kayan. So, depende po sa opisina. Kasi may mga internal rules din po, sinda dapat na i-adapt kung anong klaseng flexible work arrangement ang sa indang gagamiton. Ang gusto lang po kan sa tuyang presidente, syempre dapat dai po mai-interrupt ang government services. Maski nga ni po baga ma-adapt kita ning 4-day work week na on-site, it doesn't mean di na po matrabaho sa sarong aldaw. Kasi kung work from home po iyan, inaalaw sindang magtrabaho sa harong or in another fixed place, pero masubmit po sinda kayan mga accomplishment reports. So ang importante po digdi, lalo na sa frontline services, kaipuhan po mayong interruption sa pagtaon ng serbisyo. Opo. Nagdadagog kaming maray tabi Attorney Director Daisy Primero, duman sa direktiba kang Palasyo Malacanang, maki-state po in simple terms arin ang talagang istriktong ma-adhere ka ito lang tabi. Ang mga national government agencies, as in mga government-owned and controlled corporations. Opo. So national government agencies, for example, tabi Attorney Daisy, Director? Like Department of Agriculture, DENR, DPWH, yan po ang mga nasa executive branch kan sa tuyang government. Including civil service. Ang Civil Service Commission po kaya is a constitutional body. Yan. Encourage po kaming mag-adapt. Yan, encourage. Gustong sabihin, dai pigmamanduhan, kundi pigiin kami narasa na tabi Attorney Daisy. Ano po? Opo. Yan. Pwedeng magsunod or pwedeng mag-adaptar or pwedeng dai. Opo. Yun. Okay. Now, when it comes sa mga local government units tabi, ano ang rule dyan tabi, Director Attorney Daisy? Ang local government units encourage man po na mag-adapt. Yun. So gustong sabihin, daining pigdudoonan, pwedeng dai, pwedeng iyo. Opo. Okay. Now, duman tabi sa kwan mo tabi Attorney Daisy, Director, na 8 a.m. to 5 p.m. Kung i-implementar na ining 8 a.m. to ining 4-day work week duman sa mga government-owned and controlled corporations and mga NGAs, pwede sindang magpalawig ngaya 7 a.m. to 6 p.m. Tangang ni makompensate so Friday na daing trabaho, over? Opo, pwede po iyan. Pero dapat mag-announce po sinda kayan sa sindang mga clients. Kasi syempre, usually po baga, dahil naman na nagduduman sa opisinang alas 7 ng banggi or alas 6. Kaya kung maada po sinda, kaya ning arog kaya na arrangement,
then they have to inform their clients. Iyon, opo. Now, Attorney Daisy, Director, igwaning mga national government agencies, halimbawa ining Department of Transportation and Communications, na igwaning mga sub-agencies arog kan LTO, if they will adopt a 4-week work schedule, a 4-day work week schedule, igwaning tatamaan ang mga transaksyon, halimbawa ma-expire so lisensya, driver's license, ma-expire so rehistro on that particular day na Friday na day na sila matrabaho. Ano ang kuan ka tabi? Any thoughts on this, Director Attorney? Paano yan tabi? Magayon po ang kahaputan mo, Sir Pio. Kaya ang mga agencies po, kaipuhan magkaigwa ng internal rules ninda. And dapat i-announce ninda iyan. Kasi arog kayan, kung mapatak man ang na Friday tapos sarado pa lang sa opisina, anong ibig sabihin kaya duman sa mga may ma-expire na mga licenses or mga motor vehicle registration. So, nasa agency po iyan kung ano ang gigibuhon ninda para po dahil madistorbo ang services. Iyon. Lalo na baga tabi, Attorney Daisy, Director, na kung halimbawa pumalso ka magpa-renew kan lisensya or sa imong kunyan, register kang vehikulo, may multa. What will happen? So, dapat iklarar man agad man yan kang concerned agency na po. Tabi, Attorney? Opo, tama po. Kasi mahal po baga ang mga surcharges. Iyo nga ni Now, naihapot ko sa imo itong Civil Service Commission. Taka mo po, bako man na NGA, akuan ka mo, constitutional body, COMELEC tabi. Ano ang kuan sa COMELEC? Parang igwasin na ning inda kung diretso patabi so sa indang voters registration. Tabi, Attorney, anong kuwan sa COMELEC tabi? Just like po sa CSC, ang COMELEC po and COA, constitutional bodies din po. So, encourage din po sinda na mag-adapt ka ini. Now, if they will adapt, then kaipuhan po mag-inform din po sinda sa public para they din po ma-impede ang sa indang mga services. Yun po. Duman sa mga constitutional bodies, COMELEC and CS and others tabi, na dai mag-adapt, will they be facing any sanction or dai tabi? Daiman po, kasi encourage naman po kami mag-adapt. Ayun, tabi po. Now, sa indo dyan, we zero in sa Civil Service Commission Bicol. Will you adapt or not, tabi? Actually po, nag-a-adapt na po kami kang flexible work arrangement. Kaya lang po, every Friday, ang frontline miyaon, pero almost everyone naka-work from home. Kaya, if ever, naghahalap din po kami ng directive from our central office. If we will adapt entirely, then mag-a-announce din po kami. Pero as of today po, we continue with what we have been practicing na pag Friday po, igwaman giraray kaming frontline service. Skeletal force, Apo. makatakot, mga skeleton pala nangyayari. Okay, sa Saindo naman tabi, sa Civil Service Commission Bicol, ano ang Saindong i-adapt man or pig-adapt ng measures tanganing mag-adhere duman sa energy consumption niya to na mabawas-bawasan tabi? Go ahead. May memorandum ka ng ililuwas tabi? Go ahead po. Actually po, sabi ko kasi bago pa man ini nagluwas, kasi dati na po kitang may mga protocols on energy conservation. Ini po na-highlight nun yan dahil po sa, syempre magkakaigwa ng shortage, mamahal ang mga gasolina. Kaya, reiterate iningon yan. But kami digdi sa CSE po, sabi ko kasubago ang mga aircon din 24 ng dati. Nag-on po kami ng aircon 8 hanggang 4 p.m. lang po iyan. And then pag kaipuhan, dapat naka-off ang mga ilaw, lalo na pag 12 to 1, except sa mga frontline areas. Yan po ang open lang ang ilaw. Kaya nagre-report din po kami kayan sa Samuyang Central Office ng mga energy conservation efforts po. Duman sa memorandum ata, pinaluwaskan Palasyo, Attorney Daisy, before I let you go, igaw na unang bitan duman, mga lakbay aral naan, mga team building. Kindly expound tabi? Ay opo, sinasabi po digdi sa mga bako da po essential na travel, day na mo na. Kung pwede man lang po daang virtual, kasi igwa naman po baga kitang mga available na platforms, natuod kita during and after ngunyan, after the pandemic, na pwede naman lang MS Teams, Zoom, or Google Meet. Yun na po yan. So mga team buildings, mga seminars sa daiman, pwedeng maging virtual, pinapa-convert po into virtual.
Attorney Daisy, Director, kung ikaw ka pang gustong idagdag, madangog kami. Go ahead, please. Salamat po sa pagsuporta sa samuyang opisina. As in, katatapos lang po ang samuyang examination kasuugma. Kaya nagaharangos-hangos pa po yung mga kaibanan. Salamat pong maray sa DCGB dahil sa gabos na programa may man po, mati mi man ang sa indong suporta. Thank you po. By the way, Attorney, naunang bitan mo sa exam kasuugma. So, yung let ba yon? Career service exam po CS. yan. Yan, CS, Professional and sub-professional. Sige, go ahead, Tabi. And thank you so much po, Tabi, Attorney. Salamat po. Mabuhay. Thank you po. Po. Thank you so much po, RD. So yan po, Sir Pio, si RD Daisy Punsalan Braga is haliligdi sa CSC Bicol. Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel, with RD Attorney Daisy Punzalan Bragais. Diretso ang bulos ka ng informasyon. DZGB. Kumusta ang linya ni Karen? Si Karen nasa linya. Karen, good morning. Go ahead man, Karen. Yes, thank you, Tabi, Sir Pio. Maski ang Kapitolyo, nagtatagatipid na kan mga gastuson sa gasolina matapos ang sunod-sunod ng serye kan pagtaraasan kay ni. Sigun kay Gobernador Noel Luzal, papakiulayan niya ngunyan insigida ang gabos na mga department head na limitaran mo na ang mga procurement sa gasolina para sa pagpadalagan kan mga bihikulong pagsabiri gabos kan probinsya. Panganing day man magulpi sa fondo ang probinsya o Kapitolyo para sa nasa paggasolina kan mga provincial government vehicles. Sigun Sir Tio sa Gobernador, kaipuan talagang higpitan mo na ngunyan kang Kapitolyo ining paggaramit-gamit kan transportasyon, lalo kung sa mga sarigdayot man sa ng bagay ang itutuyo kan mga ining mentas tanto halaton mo na kan gobyerno provincial kan Albay and internal rules and regulation o IRR kan Civil Service Commission tangan isarti yung ma-implementar digdi sa Kapitolyo. Itong itinautob mo niya na daw ni Presidente Bongbong Marcos na 4-day work in a week dahil kaining padagos na pagtaas kan presyo sa kodo dala kan gera sa Medyo Oriente. O tubaga sinimbag na ni Director Bragais. So, ayan. Masadiri man so, probinsya. Ito maganag ko na. Di yun na ito general application. Sige, day balik ko niyonan sa indang wisdom. We respect it much. Sige, di bawas-bawas ng una yung PO, purchase order. Mga kwan dyan, mga gasolina, crudo. Yan. Kung sa mga sa aircon dyan, dahil naon ng bitan so gobernador. Day patabisan tiyo sa ngunyan. So sa gasolina pa sana, so pagpadalagan kan mga auto, na pagsabiri kan mga provincial government vehicles. Roger to that. Sige. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwan. Dakul kitang mga pag-uri-restoryahan. Pakitext, Tabi, ano ang gusto nindong madangog pa, Tabi, ha? Pwede ba gusto nindo yung international? Kung ano na po yung estado kan gera, ano na ang inabot, ano na ang sitwasyon, Tabi? And anon mga nangyayari? Gusto, Tabi, nindo ito? Na ang efekto baga na mamatian tanan digdi, although dahil kita involved sa shooting war, dahil involved ang Pilipinas sa shooting war, ang epekto sa ekonomiya may tama na sa satuya digdi. Tabi? Gusto nindo, Tabi, update? Mag-daily update kita pag alas 9 or alas 9:30. Gusto, Tabi, nindo ano na po sa mga destroso, ano na sa mga operasyones, ano pa sa mga posibleng mag-abot. If you like it, please text me sa number ko 0942-670-1195, 0942-670-1195 o 0966-0730115, 0966-0730115. You are the boss. Kamong mga paradangog, Tabi, bako uso kitang madiktamin kung ano ang gusto, Tabi, nindo. I-text nindo kung gusto nindo, Tabi, yan na mag-update kita digdi pag alas 9 man o alas 9:30 sa programang Tingog kan Banwaan. Before our station break, report pa kita sa luwas. Kumpadre Ngal, what's happening? Good morning man, Tabi. Salamat, Tabi Pade, Sports Academy. An saro sa tututukan kan gobyerno lokal kan Legazpi para lalo pang ma-develop ang talento kan mga atleta digdi sa Legazpi, preparasyon sa mga masunod na kompetisyon. Iyan ang tinawan doon ngunyan ni Mayor Hisham Ismail sa paghampang niya sa media. May kinaraman sa katatapos pa sa nang palarong Bicol doon sa ina sa third runner-up
ang pwesto kan Legazpi City daman sa naging medal standing. At least iningawa man talaga kan Legazpi sa paagi kan mga mahigos as in talagang may entusiasmo na mga atleta, lalo ang mga elementary and high school students na talagang nagtaonin onraman sa siyudad ng Legazpi. Iyo baga tabi, Sabi ka kumpadringal, ng kumpadringal, makatshot ako ng Opo. diit. Kung tamaan sa kuyang pagrurumdom, uminitaas ning todo, surangking kan Legazpi, pantulo kita, tabi? Pantulo? Third runner-up. Third runner-up. Pangapat kita. Pangapat. Siyempre champion. Oo. Dati, pampira kita. Gari, gari mas sa baba pa, gari uminitaas ko ning todo. Iguaning accomplishment ko niya na maray, yung Legazpi, in so far as yung performance sa palarong Bicol 2026 is concerned. Yes, and sige. sabi ka na alkalde, and maski si Sir Marion Go, ang sports coordinator kan city, nag-perform talaga so kadaklan hali sa elementary level. Gustong sabihin na may mga potential pasinda na ma-develop. Kaya halo-halo, babako lang pa din sa swimming kasi na salamat sa informasyon na swimming lang talaga so nag-perform. Iba-ibang event tabi Bading Pio, ang sabi ka na alkalde, ang sabi ni Mario Nago, halo-halo so event na sinalihan kaning mga sa elementary na nagdaranin mga gold medal sa Legazpi City. Pero ang pinaka-importante ko niyan, na year, ang sabi ninda, tututukan ining Sports Academy. Yan iyan gigibuhon dabi pa rin sa Albay Central School Mansana. Sports Academy. Sports Academy, Iyo. kung saan ma-hire daw ng mga professional na instructors at ang ani na mas ma-training pang maray ining mga kaakian, preparasyon iyan sa masunod na mga kompetisyon. Okay. Lalo sa palarong Bicol and at the same time sa palarong pambansa na may mga naka-qualified man para duman sa palarong pangbansa. Sayang sayang kumpadre nga, data na nakakahurong pa ng alkalde pag-araw na kining oras. Gulpi na ang kongkan. Magayon yan na Sports Academy kung anong pag-uristoryahan. What would be its composition? Anong sistema and who will be qualified na mag-train dyan na mga atleta ko niya to sa Legazpi. Sana makakuamang kitang tiyempo. Sige. Schedule tagilaray na ma-interview ng alkalde. Pero manan, rasyo yan ang naging pahayag ninda sa paghampango niyan na pagkaaga sa mga taga-media. Roger to that. Yan, tapi pa rin ang informasyon patigli sa City Hall, Alamario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. We beg your pardon na tabi data na nakakahuro ng alkalde pag-araw kay ning oras na sagod magapon because of his strict busy schedule tabi. One of these days baka maka-appointment kita. Andy Mar from Newsroom, sandali muna. Development kita sa Newsroom. Hali dyan kay Andy Mar. Andy Mar, Papa Mar, good morning. Papa P, Yes. yun ang bigalat mo. Oh. Magkarga na ka mo. Langya ka. Buisit. Buisit. Sa aga, ang gasolina maitaas ting 11 pesos kada litro. 11 pesos kada litro. Roger that. Kopya. Diesel, 21 pesos per liter. Diesel, 21 pesos kada litro. Roger that. Yung kerosene, 35 pesos per liter. Ang gas, 35 pesos. Roger that. Per Effective liter. yan March 10, 2026. March 10, 2026. Pero may nag-increase na kasuhapon. Iyo. Mga langya. May pinararahanan ni nasa 54 gasoline stations Na napadarahanan ng Shokos order kan DOE. Roger to the Ipa-explicar kung ata sila nagitaas. Roger. And di martabi maki-help ano ang wisdom behind ta masalangkaw ang pag itaas kang presyo kan crudo kumpara sa gasolina. Ano daw ang rason diyan? Ini paano hininduang diesel saka ang ang gasolina magkasabay ini pigto proseso. Oho. I mean diesel saka kerosene. Oho. Kaya mahal. Yun. Sige. Basta mahiling mo yan ang pag-increase kang diesel saka kerosene
Parehong halangkaw compared sa gasolina. Iyo nga ni. Iyo. So, iyo tabi, Endemar. So, thank you so much, Endemar. Basta Sige. ang rasoninda, ang pagitaas ko niyan is yung pagsarado kan Hormuz, yung pambubumbakan United States sa Israel sa Iran, and then, siyempre, yung yung critical na choke point duman sa ano yan. Padago sa monitoring kan DOE, managod yan sa price hikes. Roger. Para mamitigad ang impact sa mga consumer. Roger to that. Sige. Okay, yan. Out mo na. From Newsroom, Mardila. Thank you ba? Thank you so much, Endemar. So, yan na po tabi, nagkadarangog na nindo. An ipapataw na dagdag kada litro kerosina, diesel, gasolina. Expected na po tabi yan. Iyon na po yan. So, pigo para istorya ta baga Endemar, kada bes sa mga programa ta, pag-arog kainin na kuan. Way before, ka nagpo-posturing pa sana sa US, buda sa Israel, iyon na baga sa pigo para kultibar tadig di sa tingog kan Banwaan 3 weeks or a month before, pigo para pasabutan na yan, inda kung nagkaka-interest ka mo before, ngunyan na baga o tabi. Yun ang katotohanan kan sa tuyang mga piga para explicar man digdi sa tingog kan Banwaan. Sabi ni 5462, salamat tabi for the update, sa pagparamdam na yaong kamo 5462, war update analysis. Next is VP Sara ay maari pa rin bang magkandidato 2028 even impeached na? Yan ang saro sa kuan sa tuyang kuan nagpaabot man. Sige, dagdag lang tabi kamo kung gusto nindo ning update on a daily basis sa tingog kan Banwaan kan nangyayari sa Iran, buda US, Israel, and sa Medio Oriente, 0942-670-1195 and 0966-730-1115. Tibaad nagsasawa na kamo, sige san ang tiwa-tiwaamidigdiday na kamo nagdadarangog ta, nagsawa na nga ni. Kamo ang boss tabi. Sabi man ni Sir Jeffrey Santos dyan sa Land Down Under sa Australia, dapat Sir Pio 1 month prior to registration kan expiration makareceive na sila ng notice para hindi sila naghihintay until the last day of expiration. Ikumpara ko lang dito, 2 weeks bago mag-expire ang rehistro ko, nagbabayad na ako. Yung bagong rehistro will kick in sa last day ng lumang rehistro para di magpapanik, ganoon din sa license. Magayon tabi ini. Ini sa Australia, ugali unta man digdi sa Pilipinas 1 month before pwede na bagayan na irehistro o kaya pwedeng irehistro na yung mga vehikulos niya to and pwede na kitang mag-renew ning lisensya tabi driver's license pwede yan. Sabi ni Madam Jocelyn Broquesa, happy birthday da in heaven kay Nonong Rosal. Sige tabi yan. Oy, sige tabi, Madam Teng na Broquesa, no problem, wag na magpara-worry tabi, no problem. Taud-taud ma'am, dakul kitang mga makakaulay, supposedly, tibaad available, dahil nagbutas, dyan lang po kamo, and ito man na pinagbubusol ni Congressman Adrian Salceda na resolusyon, importante yun pong maray. Transport sector tabi, magdagog kamo, taud-taud kung ano yan na pinagubusol ni Congressman Adrian Salceda na paaktibaran sa national government, lalong-lalo na po sa Departamento de Enerhiya, taud-taud po yan. May mga hanap buhay mo na kita, hahabulin natin yan. It's 9:36. An oras hatod sa Indokang. Bridgestone Legacy is your go-to for all kinds of vehicle, tires, and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legazpi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legazpi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Tandway Light, gaan ng may kasama. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang atay ay importanteng organ ng katawan.
Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumbaan mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Also brought to you by Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, and Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services. Also brought to you by Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Ravvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Chief Tech Ramir, and sa bilog na puwersa dyan sa technical control. Agawon ta mo unaan oras kan sa tuyang mga hanap buhay. Nakatsyempo kita nin oras man po dyan sa Department of Trade and Industry. Makakaulay ta si Director Dindo Nabol kan DTI Bicol. Try natin kung okay ang linya, kung makusob and clear. Director Dindo, sir, good morning. Si Pio Tabi kan DCGB. Good morning, Sir Pio. Nagluwas lang ako para okay ang signal. Ay, opo. Salamat din maray, Tabi, sa oras mo na sa espuersos. Ano po, Tabi? Opo. Napopod kami grabe na ang pressing concerns. So sa muyang newsroom kasubago, nagpaluwas na kan sigurado ng pag-itaas kan presyo kan mga gasolina sa aga, although sa ibang ani nagpalangkaw na kasuhapon pa. Now, ang gasolina bako manindo tabing nasa jurisdiction. Dumang kita sa Induman na jurisdiction, Tabi, Director, sa prime commodities. Basic Any necessities. instruction on basic necessities. What would be our take on it? Lalo na digdi sa Bicol. Go ahead, Tabi. Okay, kami po as mandated, we continuously monitor itong sitwasyon po, both for the price and the supply situation. Now, as far last week, we just had our monitoring last week. Opo. We noted no increase, stable po ang presyo kan mga basic necessities and prime commodities digdi sa Bicol region. In fact, some of the items na minonitor me, nagkaigo kay mga dikit-dikit la decrease compared to previous week. So, stable po as of the moment as a tuyang presyo. And then ang supply po could last between 3 weeks to 1 month. Ayun. That's the latest inventory. Okay. Saro-saro na, Tabi, Director Dindo, pasensya na po so sa indong mga produktong nasa erarom kan jurisdiction nindo, please, for example, go ahead. Alat ko na po, ha? Oho, tanganing For example, ining mga pig monitor mo, ining mga gatas, ining mga noodles, mga steel bars, digno ka sa basic necessity, ining mga sardines, gatas, ining mga instant noodles, and then bottled water, kandila, itong sperma, and then mga sabon, and then sugar. Tapos itong sa prime commodities naman po, ining mga steel bars, and then semento, wire nails, common wire nails. So yan po ang mga latest na pig monitor me as of last week. Digdi sa tuyang region. Iyo po. So, yan po. Director Dindo, may naon ng bitang ka na stable, and in fact nagbaba nga ning padiit-diit so nagkapera sa irarom kan mga commodities na jurisdiction nindo. Yes po. Okay. If ibabase ta duman sa suggested retail price as na pinaluwas kang last year. So, in short, di pa sila nag-violate kay itong kay itong pinaluwas ng suggested retail price. Okay. Now, as of the moment yan, adai pa so talagang langkaw Tabi kan produktong petrolyo. Opo. Now, igwa kang naunang bitan, Tabi, Director, na nakats ning marais attention ko, supply kan mga commodities na nasa erarom kan sa indong jurisdiction, pirang si man buda-bulan patabian sa indang stock dyan na yaon? Base po sa mong monitoring, lalo na din sa mga darakulang supermarket, nasa 3 weeks to 1 month ang available na supply. 3 weeks to 1 month. Now, Opo. i-connectar ta yan sa aga ma-increase na ang presyo.
ano ining mga groceria, ining mga malls, mga supermarkets, kumo igwa pasindang araw ka na 3 weeks to 1 month na stock, pwede na sindang maglangkaw ning presyo tabi. Sa aga, kung halimbawa maglangkaw naman sa presyo kan gasolina, crudo petrolyo. Definitely, day po pwede. In the first place, siguro kitang SRP. Ikadua, yan po mga produktong iyan, yao na yan dyan, na manufacture na yan, na distribute na yan sa inda, even prior to the eruption of war in the Middle East. Yun, So, napakalinaw. daing rason na mag-increase. Siguro itong mga succeeding deliveries, duman pa po kita ma-consider. Kasi, siyempre, ilalog na dyan. So, although day pa nag-increase duman sa manufacturing side, but duman sa transport, itong logistics, itong freight, itong pagdarakang produkto, let's say from the source going to the region, duman ta ma-consider yan ang mga possible increase. So napakalinaw, definitely, dahil pasinda pwede magpa-increase, puon sa aga. Opo. Ako ko man yan automatic. Opo. Kumo igwa pasindang mga stock na madurar pa ning sarumbulan. Yeah, in fact po even the manufacturers, they cannot immediately increase prices without consultation. Tamagi pa po yan sa Samuya, sa pag-urulay, kung justified ba talaga, and kung justified, how much ang pwedeng idagdag. Opo. Now, Director Dindo Sir Tabe, paano tayan ma-i-exhere digdi sa Kabikolan ta sa aga paglangkaw na kang presyo kang gasolina, baka may maglangkaw na diyan sa mga groceria. Kindly expound po. Ini pong mga darakulang mga ini pong mga retailers are aware kung anong posibleng ibalik sa inda just in case they increase the price of the basic necessities and prime commodities beyond the suggested retail price. May mga issue kami dyan ng mga notice of violation para makigwaki pag-urulay din sa opisina. Why they nag-increase in the produkto nila. Opo. Director Sir Dindo, would it be possible na magkuang kamo dyan, mag-level up sa monitoring, Tabe? Yeah, definitely po. Nag-intensify kami sa moyang monitoring. We are using now our business counselors sa mga different municipalities na na-assign sa mga munisipyo. And ini pong mga provision offices. Ayun, opo. And at least for 1 month, medyo makakaangos-angos pa kita, Tabi, Director. Yes po. Oho. Now, pag-abot sa hoarding, tibaan igwanin magtaram na dain na kaming supply kaya nagpalangkaw na. What's your take on it sa DTI? Kami kaya po, kami police power to para hanapon yung mga nag-hoard. But mahiling tayo dyan sa dyan sa istante ninda. Kung kulang ng supply, then we will ask why. Saka na good po kami ma-action in coordination with the other agencies na igwang police power. Iyo po. Sa hoarding, Tabi, Director, any idea anong pwedeng saparon na pinalidad ka na maggigibo ka iyan? The most disclosure siguro, siyempre kaso po yan, if napatunayan na talaga nag-hoard. Ayun, opo. Now, that includes so maski ba kung nindo sa jurisdiction ang petrolyo, that includes hoarding sa petroleum products? Siguro po ang Department of Energy ang responsible dyan to determine whether there's hoarding or not. Iyo po. So, actually coming to the office nga ni early this morning, medyo na-disappoint ako kasi mapakarga man ko tao kay gas. Kasi sa mga gasolinahan baga puro sarado. Saan po iyan na mga lugares, Director? Sa Kamalig actually. Nako. And some parts of Daraga. That's why I was gahanap man ako kung contact sa Department of Energy para maaraman taman ko anong gigibunin sa mga araw kaining sitwasyon. Bata kami ang involvement bilang sa sa mga petroleum products itong sa LPG, but more on standard, not on the supply and the price. Niyo. Nako, it's a breaking news yan, hali sa imo, Director, na igwana ning mga nagsaradong mga gasolinahan. Ano ang rason, Tabi? Anong rason Danida? Yeah, I don't know kasi bago early pa man, mga past 6 ako nag-agi, but they should be operating 24/7. Naka-cordon ang mga gasolinahan nila, naka-cordon. So that means it's either
they stop operating 24 hours or there's hindi available supply. But So, yan lang ang sa kuyang perception dahil nahiling ko nakakordon. Nagkapira around 5 so nahiling ko hanggang sa may parting Kagsawa. okay. Pero usually pag minagi ka sa mga araw ka na oras, Abril na sinda. Bukas. Okay, ngunyan lang. Except so saro na talagang nabubukas ito mga 7 o'clock. Iyo nga ni isihapot ko man sa imo direktor po upo tabi diyan sa ligaw igwa na ning abiso da na dain na mabukas ngunyan na aga. Now, yan palang sagkod sa kamalig. Pasiring sa may Daraga area na may nahiling ka na tabi palang direktor. Yeah, kaso bago po pag-agi ko yan, I don't know as of the moment kung nabukas na sinda. Iyo po. Okay, decide ka nakapakarga. Dahil. Okay, now, igo baga kita direktor po ning Local Price Monitoring Council. Is the DTI member of that? The DTI po, secretariat lang po dyan sa LPCC. Ang chair po dyan ang local chief executive, the mayor, or the governor. So what would you recommend? Pag araw na ka na mga sitwasyon, taga-sakop din o petrolyo eh. Yeah. We are suggesting for the LPCCs to meet and paghulayan po ining nangyayari sa satuyang lugar. So you are now calling as the secretariat na mag-meet na ang Local Price Monitoring Council? Yes po, Local Price Coordinating Council. I stand and sit corrected. Local Price Coordinating Council. Opo. You are now calling. Urgent na po ini, Director? Urgent po. And aram naman yan ka mga chief executive, local chief executives kung may mga critical concerns that something to do with the price and supply situation kasi ito yung mga basic necessities and prime commodities hindi sa lugar na magtiripon pag-ulayan, mag-urulay. Which DTI is the secretariat? Opo. Okay, so pag sinabing secretariat, anong jurisdiction tabi nindo diyan sa grupo? Taga-take note po kang resulta kang pag-urulay. And of course, being the agency also na nag-implementar digdi sa price and supply monitoring under the Price Act, siyempre, igama kami dyan input. Pero limited to the basic necessities and prime commodities. And you are now calling for it to convene soonest? Yeah po. Ay, naku tabi. Director, abiso mo sa publiko, paki-explicar ano ang panic buying and paano ini maperbentaran? Hopefully di kita mag-resort sa araw araw kaya na sitwasyon. Di kita makabot sa araw kaya na sitwasyon. There should be no panic buying data na to should be done. Kasi pigasyo man kita kasatuyang mga mga retailers, kasatuyang mga supermarkets na available pa man digo pang supply. So no need to na ma-handle po kita na mawaran kita kay supply. Kasi the more na nag-panic buying kita, the more na makikreate yan bad impact sa satuyang ekonomiya at sa satuyang lugar. Kay maresa na suigo ang pang panic buying, how about sudae? So dapat po da kita magibo kay araw kay yan. Simply put, so natural lang na pagbakal ng konsumo. Natural lang. Opo. Kasi kung nagpara panic buying ka tapos baka sa aga baga tapos na sugera. O di nag-expire lamang so binarakalan mo. So yan. Kumbaga simple lang po na pagrason. So isipot naman so kapwata. Iyo po. Naramdaman ko, Director, so onset paano kang pag-lockdown? Nako, nagkaubusan sa mga istante, nag-panic buying. Oo. Baka mag-resort kayo sa tuyang komunidad tabi, Director? I think this time day po yan mangyayari kasi during that time talagang nagkaigwa stoppage sa logistics, di ba? They did so mga mga commodities. Pero ngunyan libre man baga po day man na hamper ang flow kang transport kang logistics. So hanggang may may available inventory, then commodities will flow. Yun. Ako, Director, nagpapanik pero daing buying. Nagpapanik ako kang pang-buy. Yan saka. Duman ako nagpapanik dahil ng pang-buy.
Ayun po. Saka nakulol po kitang measure na pigigibo para makatabang sa pagtipid sa pagkonsumo kang fuel. Siguro na nindo that the government is implementing the 4-day work week. Yan, para makabawas kita sa consumption ng fuel. Pero kami sa DTI status ko taday pa man sa final guidelines. Yeah, we're still waiting from the head office, but definitely we will comply. And digdiman sa opisina, nagagawa na kaming little strategies kung paano makatabang na pa-resolve ning sa tuyang issue sa pagi kay mga sanadit na paagi. So nagkagawa kami kay mga carpooling, so mga staff na medyo duroda ko lang ang lunadan, pwede magpa-hits kan mga office mates na papasiring sa opisina. Or otherwise, sabi ko, worst come to worst, igo kami dito yung staff house. So sa Hararayo, dahil na magpara-commute, hindi na lang mag-star sa DTI. Igo ka mong staff house dyan, Director. Ayun po. Okay, pero dahil dapat aircon, ha? Ay, ito siyempre, dagdag sa consumption. At least, ikaw mo dyan, may staff house na mapupwede mag-akomodar ni nagkapira, Director. Worst come to worst. Tabi? Opo. Director, pangapudan mo sa consuming public and yung mga nasa negosyo. Go ahead, Tabi. Okay, sa tuyang mga inuton ko sa negosyo. So, siguro po ini po ang panahon na kay puwanta ang pag-abot ng social responsibility. Okay, so we don't take advantage of the situation. Okay, ini pong sitwasyon na ini, temporary lang ini. Matatapos ang gera ta matatapos. And kung if you take advantage of the people right now with the situation, ang balikan sa Indo in the future. Okay, pag nagtrangkilo na, si Arong Yaka ini nag-take advantage ini, tinalugod ako dyan mabakal. So, ini pagkakataon to show our compassion to our brothers and sisters na may pangangaipo. Okay, sa mga consumers man, di po kita mahandal, di kita mag-panic. Okay? The government is there, ready to assist you, ready to provide assistance. Okay, rest assured na di po makaturog ang gobyerno para lang masustiniran ang sa itong mga pangangaipo sa Aldaw, especially the basic necessities and prime commodities. So, siguro po sa mga masunod na Aldaw, magkagyaw mga programa ang gobyerno para matabangan itong mga talagang critically affected kainingan po sitwasyon na. Director Dindo, from time to time, we will call please, Tabe, and thank you so much for being there, Tabe. Opo. Thank you so much, Sir Pierre. Thank you so much. Mga tugang si Director Dindo Nabol kang Department of Trade and Industry Bicol sa tuyang nakaulay ngayon na pagkaaga. I-wrap up niya to ito kargado so mga mensahe po, mga ipigpaabot na impormasyon ni Director Dindo Nabol. Primero, DTI now as the Secretariat kan Local Price Coordinating Council is urgent na calling for the government, yung mga LPCC na mag-convene to tackle up ining issue na may mga gasolinahan na nagsasararado na taan sabi dai na ning supply. And ikadua, itong sa indang abiso na dai mag-panic buying because supply insofar as Bicol is concerned duman sa commodities na sakop kan DTI is will last for 1 month. And ikadua, itong pag itaas kang presyo kang gasolina, day padaning rason ang mga negosyo na magpalangkaw tulos kan sa indang mga produktong ipigpapabakal por dahil tayan ipinag-akumular ninda durante kan day paman kan araw kaining sitwasyon. Yan po sa mga major na mga pahayag ni Director Dindo Nabol among others. Sinda igwang staff house na pwedeng mag-akomodar in so far if worst come to worst man so sa indaman na pag-adaptar duman sa 4-day work week kan mga empleyados ninda na medyo hurarayo and kung halimbawa daing malulunadan. And so pangapudan sa publiko dai mag-panic buying because we have the supply and dai ning interruption sa production, dai manahamper so pag-flow kan ang mga produkto and itong so pangapudan man sa mga negosyantes na dai tabi ining samantala kan sitwasyon. Kumpadreng Jomar, may utang kita kay Jen, halos 2 minutos na, alas 10 pasado na, ika ang masunod pakalis kan mga ini. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs.
At Mabel Fashion Unlimited, we have it all, from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi branch on the second floor level. Our Pidoran branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabud, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true. Ayun o, si Dan na lang payatod dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition, Indak Piuduran. March 11, Mutyanang Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piuduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainod, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine Statistics Authority o PSA na gibuhon na mas simple asin marikas ang proseso sa pagkuha asin pagtagama ng civil registry documents. Ang direktiba kang Presidente kasunod kang rekomendasyon asin reklamo kang publiko na dipisil magkuha ng ID asin birth certificate o kaya korehir ni mga letra kang pangaran asin pagpapabalik-balik sa mga ini sa opisina. Sinabi kang Presidente na ini ang rason kaya pigsusulong ang digitalisasyon sa gabos na opisina kang gobyerno para iyan maging madali ang transaksyon na dain na kaipuhan pang mag-ubos ng oras sa halabang pila. Yan ang Bareta Hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis? Mag-Artrisin. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HU
UMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hanap nyo ba dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Naglalayog ang missile. Pasiring kay kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, thanks for waiting. Good morning. Go ahead, Natabe. Salamat pa rin, Tiyo. Maray na aga sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, duwang motorsiklo ang itinaok kan lokal na gobyerno kan Tabako, Kasubago sa Tabako Police, tangani na magamit sa pagpatrolya sa ginibong flag racing ceremony o pagkatapos kan flag racing ceremony. Formal na iturn over ni Mayor Ray Bragais asing kan iba pang opisyales kan lokal na gobyerno kan Tabako ang duwang motorsiklong Click 125 sarong kolor pula kay Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat. Ang naunambitan ng motorsiklo, iyo ang erit ng ipinanuga ni Mayor Ray Bragais na itatawag kang LGU sa Tabako PNP para makatabang sa mga aktibidad, pagpatrolya kang naunambitan na hipatura kang pulisya. Lalo na't ngunyan pa rin, Pio, saro naman sana nagdadalaga na bihikulo, tan Tabako PNP. Saro.
So saro bagay ni Parimpio na binawi nga ni baga tulos pakatawa tapos ibinalik mang giraray. O narumduman ka. Loko-loko ka. Roger. So laban bawi. Iya, during that time, nakisubli ngo na sa baka kay PNP so tabako, T-Mobile. Sige. Kan tinawa na, binawi. Di, ang nangyari ka ito, tabako, baka kay PNP of tabako. Lang yan ka. Sige. Pero naayos na ito, talagad nyo yan, dahil lang tasaro man sana itong bagong mobile, halos iyong naman sana nagdadalagan, takum sa itong pabagirom duman, ang pagsiservice na nga ni baga ka ito, Parimpio kang tabako PNP. So, sinubli man indang Innova sa sanggunian panglungsod. Yes. Na kan mga panahon na ito, iriba-iba ang sukol kang gulong. Tara gilid na ang dalagan, ta susabal yung gulong, dakula, susabal yung sadit. Ngunyan, tinawan ni duwang motorsiklo ang tabako PNP kan lokal na gobyerno kang tabako para magagamit sa patrolya. Sinabi ni Mayor Ray Bragais sa pagkikipag-ulay sa DCGB News na haloy niya na ining ipinanuga. Asin pigla lang uman na madudubli ini, magiging 4. Dahil lang takan magkaistoryahan da asinda ni DILG Secretary Rimulya, nagsabi na kung pira ngaya Mayor ang itang umong motorsiklo sa tabako PNP, tatampadan ko, kita parehong bilang. Yan, sige. O yan, pahayag ni Mayor Ray Bragais. Tinaw po kita ang LGU, may tinaw po na duwang motorcycle sa PNP, tabako, na kung saan, duman, pag na-receive ko ng award, nagka-illegal kami ng Secretary Rimulya na sabi niya, nagkita na tayo sa Legazpi. Nagililingan talaga kami sa Legazpi ka nagpapod si Governor Noel. Na kung saan, tinaran po naman ng Secretary Rimulya, kan DILG na ang LGU, pag nagbigay ng isang motorsiklo, o kahit ang sakyan sa PNP, tatapatan ng DILG ng isa. Sabi ko kay Secretary, yung LGU ng tabako, magbibigay ng 2 motorcycle sa PNP. Ay, tatapatan ko yan. Ayan. Kaya pigla man na magkakaigwa mang kidagdag pang duwang motorsiklo. Sinabi ni Mayor Bragais na papaisiw niya tulo si Sekretary. Sekretary, nagtaon na ako duwang motorsiklo. Ay naman susay mo. Bunda gasolina tao, hindi kang gasolina, tamahal. Motorsiklo sana. Ano ini? Tingi sa ng karga. Saro-saro sa ng 1 liter na coke. Sige. Tingi sana ipapalop niya da kukulit-kulito niya na si Rimulya, mapadapit sa panuga kay ni na kung pirang itawang motorsiklo kan tabako, iyo man ang itataw kan DILG. Mientras tanto, sinabi naman ni Police Lieutenant Colonel Vivat na dakulay ng tabang sa Sainda, lalo pat ipagpahiro niya talaga ang mga pag-iriba niya sa pagmamonitor sa kapalibutan at pag-responde sa mga naghahaga din resistensya ang duwang motorsiklo, dakula ng magiging tabang. Ang kung ini kakaagan nin mga wangwang o ano pa man, lalo pat bako mambaga puti ang kulor kay ni, pag-uurolayan pa, pero ang magasto kay ni, bako na ang LGU kan tabako. Yan paripiyo ng informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. May saro pa kitang report, then nagkapirang text out, do babasahod na tabi, ano no? We're running out of time na tabi. Si kumpadreng Jimmy. Pading Jim, tabi Chief, maray na aga. Yes, salamat tabi Padik. Kinan sila nakan ADT3 sa panginginot ni Area Development Team President Giselle Salceda. Naka-schedule na travel kan ADT sa maabot na Abril tabi Padik. Yun. Matatandaan, ang planong inihaloy ng piga-hururunan, turno pa ni former ADT President Jorimar Canghel Canavillar. Nag-eleksyon, nagsalida si Mayor Giselle Salceda kan Pulangge. Ang original na plano, lawos. Actualmente, haros ready nagabos pasaporte, so ruta, eroplano, alaga dahilan sa pagputukan, kariribukan sa Middle East, tabi pa de. Yan. Mismong so eroplano, so Emirates da, lulunadan ko ta na. Iyo. Yun na mismo ang sa Yuma na dahil na mansinda makakapaglayog pasiring sa
garian dalaga ninda Austria and Prague sa inang Prague daw. Dua ang nasyon na dumanan. Sa Czech Republic, gayud. Ngunyam, ini da, probir na makadiretso duman sa mga target na ruta kan na ADT, maagi duman sa aeropuerto kan Dubai o kaya UAE. Sa airspace ka yan. Yun, sige. Dahil man nga kita dyan pwede umagita. Bakit na kita makoruli? Kansilado na ito pa rin? Yan. Maray man na arog ka. It's a wise move, Wise move yan. Safety ang tapos aeroplano na mismo man. Kunabo naman sa aeroplano dahil man kaya kita duman makalanding. Wala na. Yan. Dahil naman agadi, kansilado na Dangan, maski man grabe pan pulis pugos mo, ready ka na pa sa araw ka na nangyayari sa Sigamburumban, umiba ka pa daw. Halimbawa mo. Ikagatun ko pa de. Laban ako. Ipadara ko duman sa Iran mismo. Napag-birthday mo naman. Demontres na buhay. Diretso ako. Warson nga ni duman sa Vietnam linaog ta. Sururukan kit sa iraram kandaga. Yang pang Iran, kaya mo an. Mario Yosip na ayelat. Ganda na si Ayatollah. Wala pa man. Ako pat man ako. Basta tawang kita ki aeroplanong uso kuhan. Makaskason bagang dalaga. Yun. Dawa Diyos suhali sa nang rapo-rapo. Mag-iisa na kita nga na. Jimmy na salita di si Jimmy nyon. Ayun so much wading Jimmy. Kinanselar na tabi kan area development 3 yung sa indang travel. Tama man po yan tabi. Tama po yan. Safety and for logical reasons tabi ha. Basahon ta sa mga text. Itong supigasabi ko sa Indo, itong move ni Congressman Adrian Salceda, kung ano ito supigahagan niya sa gobyerno, tanganing maprotehiran na so estado kan, ining sektor kan transportasyon, sa aga po, sa tuwa natutukaron, ta medyo kan so oras ta basahon ta muna ining mga kuan, mensahe so pig-solicit niya to, nata Serpio, nata na-impeach na si Sara Duterte. Dahil pa man po tabi, may ongoing pa lang yung process. Itong suhapot kasubago na so text na pinagpaabot sa tuwi kasubago in response duman sa puta kung gusto nindo na mag daily update kita kan gera sa Iran. Tatibad ko nasasawa na kamo tabi na perming iyon na sa nan topic ni Pio na naman. Lalo magharali kamo magdangog tabi. So yan po. Dua so simbag ka itong so nag-text primero, sige nga ya, puwerte ngayon updated. And ikaduwa nga ya, kung si BP Sara ngaya, in kaso ma-impeach, pwede pa ngaya siyang magkandidato bilang presidente. Yan swapot niya. Dahil pa man po na-impeach, may ongoing process pa sana, duman sa parte kan kabilugan kan impeachment. Dahil pa man po na-impeach si BP Sara. Ang hapot niya, halimbawa, ma-impeach, pwede siyang magkandidato. Yan ang satuya pa na kukunon man. Susugon na mga tema yan. Sabi naman ni 4116, good day po Sir Pio, digdi po sa tabako. Kahapon pa po nag-abiso na mga gasolinahan na out of stock na sila kan mga petroleum product. Medyo na dipisilan po kami maghanap ki gasolinahan para makapaggas. Iyo nga ni inisupunto taman kunta na ipighapot kay Director Nabol. Kaya lang, aram ta beforehand na ang DTI po daining jurisdiction pag-abot sa gasolina. The only thing na makakasimba ka, the only agency, mga personang nasa agency is DOE, tabi, Department of Energy, and yung Local Price Coordinating Council, tabi. Takasuhapon pa, duman sa 3rd District, nagkapiragayod sa liga o nagkapirang lugar, nag-abiso, dahil na ngay kaming stock. Basta sa namin natararam ning araw ka yan. To the detriment kan sa tuyang konsumidores, and igwa na nagpa-increase gayod ng presyo. Now, si Director Nabol mismo, makarga ning gasolina sa sayang vehikulo, sararado sa mga usual niyang nahihiling na pag-agi niyang araw kay itong oras, dyan sa may kalabaan kan kamalig, pasiring digdi sa Daraga area. So, ang DTI day kaya ning poder. Taday nga ni kita digdi ning DOE na nagmamonitor kaan, solamente Manila. Now, ang pwedeng aktibar kayan, basado man sa pahayag niya to kay Director Dindo Nabol, na mag-aktibar na sa Local Price Coordinating Council, of which ang DTI miyembro kayan as secretariat, and ining Local Price Coordinating Council igwaning jurisdiction sa pag-monitor kan kabos na yan. Duma na kita mahanap tabi baka yung tropa makakuha ng paagi dyan sa mga miyembros kan Local Price Coordinating Councils, alkalde boda mga gobernadores, kung anong pwedeng gibuhunin da kayan ta. Uyan, sa breaking news kasubago, sa interview niya to kay Director Dindo Nabol,
nagkakaigwananin pangapudan ang sekretariat kang LPCC through the DTI na mag-convene na sinda to address that matter tabi. Yan. O yan po ha. Salamat digdi sa text na ini ni 4116. Ito pa, saro pa. Sagin man sana na nagsararak sa aga kaan burukas na antamahal na. Yun na nga nini. Sabi ni 4507, we are at their mercy. Sa aga maburukas yan, tamahal na. Ito pa, si 4116, yun na ito sa tabako na basa tatabi yan na mensahe ninda. Ito pa, good morning Sir Pio. Sabi naman ni 1326, good morning Sir Pio, maganda ang inisyatibo ng GB tuwing oras ng Tingog Kanbanwaan para sa mga pinaka-preskong updates and analysis kaugnay ng gyera sa gitnang silangan. Sana ilaan rin ang mga bakanting oras ng GB for special broadcasts ng mga sitwasyon ukol sa gyera para magabayan rin ang mga OFW na nakapihit ng umaga sa Amerika or tanghali ng Europa or Middle East habang gabi naman sa Pinas. From Stephen ng Batangas. Stephen Tabi, thank you so much. Well noted Tabi Yun, so mga mayor ngunyan nasa Manila, tamay pagtiripon po duman sa Manila, importanteng pagtiripon. So kani Sir Pading Jimmy Kasubago. Pwede man Sir Pio, sabi ni 680, pwede man Sir Pio every other day, suggestion ko po. MWF, Israel, US, Middle East conflicts, updates, peace talks, igwa, domino effects sa ekonomiya, epekto sa Pilipinas. Tuesday and Thursday, iba pang topic, local, national, or international. O kaya Monday, Tuesday, Middle East conflict and its effects and implications. Wednesday, local or national, politics, any emerging issues. Pagtaw ki-input, opinion sa mga existing o panukala ng mga batas o polisiya. Thursday, international, maski anong world news. Importante man po matukar ang iba pang kaganapan sa kinaban para sa maging aware man po kita. Friday, anything under the sun. Madam Rose, sarong minuto na lang tabi ang programa. Madam Rose, good morning. Good morning. Opo. Sabado pa, gasolinan sa may gasolinan sa Kamaling. Opo. Nagpatong ng 5 pesos. Sabado. Sabado pa. That's morning. why we're calling the local price coordinating council to act on the matter. Thank you. Opo. Bye-bye. Madam Rose, good morning. Salamat. Salamat kan sa inyo pagantabay. Masunod tulos ang samuyang matindi. News Director Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa